Bye bye. Bola, Just leave am as Bola. Bola from Lagos here. Yes, I just say make I greet Harry Song, because during my wedding, Harry Song I dance to better pikin. I be you better pikin o. Are you serious? Thank you. Thank you, thank you. I greet you. Wazobia TV, you guys are really, really doing nice. Thank you, man. And na Wazobia I dey watch now. I no dey watch any other station. Yeah, thank you. Thank you. And you know, I no give you until I hear say he die. But anyway, I think say I wan believe the whole part of the story. You have to. Anyway, you understand? And the other, the oga patapata, I don forget the name. Kcee. Hey! How you go forget Kcee? You know say, no, that fear catch me. You know say fear catch. I don't know how to take pronounce Wetin this get? No, I don't excited. You understand? Anyway, yeah, we understand. Thank you to everybody. Thank you too. God bless you. And they do, and the lady too. Okay, lady, you the only thing. Bye bye. Okay, bye bye. Blayaz John say they do, you too dey shout. You dey disturb sleep. Abeg, is it your shouting? Is it your shouting? Good evening, Ibiko. Be like say you wake up from sleep. But Nedu, why you dey shout? Is na your shout? No. Amechi, good evening. Nedu. Good evening. Amechi. Evening, Nedu. How are you? They dey call you. These people dey call you like say they know nonsense. Amechi now, how are you? I dey hear you. You wan hear trouble now? Nah, dem. You know wetin tell am for Igbo? Say him dey worry. You dey disturb our ear o. Amechi, ngwa gị na five star kwa, sharp sharp. Ebe abụọ. Ebe abụọ. Who be this again? Na him madam. Na your wife be that? No, him man. You okay? Get Limpopo. Na. Eh? Who is that? You just no be your evil spirit dey come outside. You think say na you dey talk, your evil spirit dey shout, "Hey, Baba!" Na you dey talk, but your evil spirit wey dey worry you, ọ na-apụta, is overshadowing you. Now you need Jesus. Bye bye. And may God bless Five Star Crew family. Kcee, you go dance for us today, us cough. Hey! Hello, good evening. Ihe agbada to Okosa na agba now. Oh, Jehovah, mere m ebere o. Una no dey hear word? I know say una dey excited to dey see, you know, Kcee and Harrison inside. Reduce your TV volume. But if you off your TV, yours a little bit. Hello? Bye bye. Ngwa bye. And then may God bless Five Star family. Kcee, you go dance for us today or scoff in the Nedu, you too dey shout. Na your shout. Thank you. Bye bye. Please. And then they do now for Facebook. I hear tag Lazarus. No. Nedu, na for Nedu, you need to calm down. Mkpo me so na me, you need to control yourself. Na control. I don't know. Abantu to song, you need to wear glasses. Go on, go on. In other words, saying, read after me. Abo Nedu, na for Facebook, I hear tag Lazarus for your name, Skibi. Oh, Skibi Lazarus. They say make you for your Facebook now or anywhere, just write Skibi, AKA Lazarus. Na advice, it depends if you go take am. Abi o, na advice. Or suggestion. Then thank God for Skibi health. May God continue to protect you, Skibi. Amen. Nothing Grace Richard talk. And then Kcee boss, you too fresh. God bless you guys. Na man talk this thing, no. Na man. Anyway, na compliment. Na man talk this thing, no. Kamzago de azono. Na so they take say Easy Beat soft that day. Hey! Easy one. Anyway, and the other one say, okay, hailings to Five Star from Kaduna. Good evening. Yes. Kale. Hello. Hello. Bye bye. Thank you. Call us back. Now, Kcee, wetin you get to, wetin, because I know say Five Star get music and message wey go like give to everybody, and I wan make you comprehensively cancel English. Jesus. Okay, no, okay. You see me as I quiet. I don't know. Give the message about this whole thing wey don happen and make people understand the real truth wey dey about this matter. Plenty people never still get the gist. Okay. You see, as I take off my glasses, if you look my eye well, I never sleep for this. On a serious note, I still suppose dey do my tour. You know, I get to suppose play for one wedding this Saturday, then do some other shows. But I cancel am, buy new tickets for this summer wey ticket dey talk anyhow. My brother. Come back because I get love and respect for our friends, fans, followers, everybody. Because I say we need to arrest the matter and make them understand the truth about the matter. So the truth be say, as I been dey talk, this young man been slum and they don treat am, him dey okay. We get evidences. Sorry, we'll take somebody from America. Okay. Hello from America. Good evening. Hi, Nedu. Hi, baby. Yeah, me. I get it there. What's your name? What's your name, baby? Yeah. Yeah, let's see. Oh my gosh, I love your show. Oh my God, we love you too. Sister, good evening. Hey, how are you? I'm fine. Yeah. How you doing too? Easy beat. Yeah. Hello, good evening. Good evening. How are you? I'm fine, thank you. This girl keeps in Lagos here. She dey come from. I just want to say hi to everybody. I want to hi to everybody. That body, that body, that body cover you. Now, thank you for saying hi to everybody. Ngwa, good night. Oh no, good morning. Na America they call good afternoon. You all say bye bye. Bye bye. Holla. She. So the matter been. I'll start by apologizing to everybody on behalf of my team, Five Star Music, from the president, E-Money, to the least person. This problem na miscommunication from our manager wey dey represent our brand, Soso. We put out the misinformation to the media, which was Linda Ikeji, to be specific. And from there, the thing go viral. We're sorry about that miscommunication, and as we speak, we just fire am and then go dey out of our business for now, because the damage for us no be small damage. It's a big thing because a lot of people were emotionally, you know, down, and people cry well well, and e no good to just put the whole world. People from Kenya, Tanzania, Uganda, the thing no be small matter. Everybody was on the matter, and this young man get career wey dey come up, wey we dey try support and push. So I no see any reason. God is my witness. Wey I wan take death promote am. God no go gree make I do am. And I didn't do it for Harrysong. Harrysong and myself, we don come a long way. You know, we didn't do it for ourselves. Why we go do am for am? So make una forgive us for wetin happen. Soso has been taken care of. Okay. And for him, my brother already, we don get plan. We're already processing him, and maybe in 10 days we will take him for serious treatment and checkup. Make we know wetin dey. Okay. And God go bless all of una wey show love, wey pray for us, wey pray for am. A lot of people wey cry. Make I use this opportunity to say, make una no vex. Sorry. And it will never happen again. Mistake like this from our stable no go happen. For the 4 years wey we get Five Star Music going, we never get any issue like this or any other thing. We've been keeping our heads straight, but this time na temptation for us. So I just want to use the opportunity to say, God go bless una for standing by our side. And Linda Ikeji also, I need to apologize to her. I've been saying it because the way I talked to her on the phone when I heard the thing, I no dey happy with myself. When I found out say na my manager confirmed the story, she come put her mouth, and people were also calling her names, say she no dey confirm her stories well and all that. She did her job professionally. She tried to get to us, and na my manager caused the problem. So I'm also saying sorry to every other media houses, radio, TV, paper. We get the misinformation. Okay, okay. Giwa from Norway, good evening. Yeah. Okay, Miriam from Lagos, first of all, good evening. Yeah, good evening. Good evening, Nedu. Sweetie, how is you? I'm fine. Casey, good evening. Good evening. How are you doing? You're looking pretty this evening. Hey, thank you. Ka m mechitụ anya m look very good, biko. How are you? Fine. Yeah. Good. Talk now. You cannot talk again now. Casey. And what's up? I'm fine, babe. How you doing? I'm fine. Good evening. Do you love Casey? Yes. You never greet Harrysong, oh? No. But the other girl wey call been love Harry. Good evening. Oh. I love your new song. Ankiro. Oh, thank you, babe. I appreciate it. Why una dey jealous me this time? Skiibii. Skiibii. Yeah. Good evening, Skiibii. Good evening. Hope you are good. Yeah, sure. I'm better now. Talk before she talk am. Okay. Giwa from Norway. Good evening, Miriam. Thank you. Good night. Giwa from Norway. Yeah, Nedu, I greet you. How is you, my brother? Dem Five Star dey inside house. Talk to them, kpa, kpa, kpa. I dey alright. I dey alright, my brother. Casey, yeah. You too much, the Popo master. God go bless you. God go bless you. You been dey my show for Norway on Sunday. Yeah, of course, man. All of us gather there, show now. You do well, my brother. All of us gather there. You enjoy the show? Yeah, sure, sure. We enjoy am now. Torres na my guy now. Torres na my guy. Correct, correct. That's the promoter wey do the show. Yeah, sure, we enjoy am. Get people wey been say I no travel that time, say I dey Nigeria, say I just dey lie. Thank God say you don call. Thank God say you see am. I perform. I put picture tire for Instagram. Dem say na old picture you wey don dey travel since. E get wetin I wan talk for this matter. Hello? Yeah. Yes. Hello? Yeah, we dey hear you talk. Yeah, yeah. See, yeah, Five Star Music. Yeah. Five Star Music. I know say dem don big pass make dem use death dey promote one of their artists, their, this thing, their member. You understand? So na that one I believe pass. If not this new record label, e go different. Dem don dey the game, and even as dem dey the game, dem dey one of the top in the game. So make person come dey use one musician, come dey use death dey promote a new musician, Skiibii, for Five Star Music. That one I no fit believe am at all. God go bless you. Bless you. God bless you, Giwa. Thank you very, very much. God go bless you. Thank you very much. Anyway, we go allow Five Star Music. No, I need to read some tweets. You know say we get Michael Okpara for inside today. I know, but these tweets, I need to read am now. No be my fault. Say, you know, as three of them gather. Ebo, Kcee, I love your eyeglass. Congratulations, Skiibii. For waking up. Skiibii, you will live long. Mr. Songs and Kcee, much love. Forget their noise, they go tire. Nedu, are you with me? I am with you, Norma. Happy say things don bam back for Five Star Camp. Harrysong, much props to Reggae and Blues. The song is so on point. Do remix with Patoranking. Say, they say make I tell you like that. Okay. Na prophecy. Kcee and crew, we love you. Please, the news has promoted the guy. So for me, please, I'm begging you, let the manager come back because sometimes bad thing happens for good things. Good news no dey fly quick. Na so General Indo talk. He say, but bad one no need publicity. Thank God say people don hear the koko of wetin happen. EC Beat, I hail. Why you dey hail EC Beat? Indo na my guy now. Inhale am now. Inhale. If you still no hail, make you inhale. You see, I think say EC Beat fresh, but as I dey see the E-Money so, EC Beat na real ayekpako. Na so they write here. It's not me. Come on, the popcorn. Kcee, you don marry. How is your Skip. life? From Warri, good evening. Travel. How is your wife life? From Warri, good evening. Mommy. Hey, good evening. Mommy T. Yeah, good evening. Good evening. Kcee dey here, Skiibii and Harrysong. Yeah, Kcee, good evening. Good evening, ma. How far? Fine, no. How body? How you dey, Zaclot? We dey here. EC Beat, how you dey? Fine, oh, good evening, ma. Hey, evening. The young man. Yeah, Skiibii. Long life for you. Amen. Amen. Long life. Yeah, death no go reach you at all. Amen. Amen. Yes, yes. Let's just continue put God first. Amen. All right. Better pikin. How you dey? I dey fine, oh. You just gentle, like wrestler, like All right. God will bless. Mommy T, thank you very much. Good night. Hey, Michael Okpara will not get time for you. Romeo Dorothy. Kathy, Kathy, you look hood. Hey. Hood. Na H O O O O D. Again, abura hood. Oh, oh. Keep it up, Nedu. Hope you are cool. Thumb up. Kcee, Harrysong, Limpopo guys. Thumb up. Thumb up. Come get thumb up. Thumb up. And then big ups to Night Show crew, Katim Nedu and DJ Easy Beat. Nedu always shouting, God bless Five Star Music crew. Love the Night Show. Easy, you're shouting. Anyway, double toilet to Five Star Music, Kcee, Skiibii, and Harrysong. We go allow Ben and carry waka comot. Make we talk quickly, small, sharp, sharp, with Michael Okpara. And then when we come back, we go chook mouth. Oh, dance now. Oh, yeah, no time to dance because, hey, Abiala, huh? Change here now. Okay, stop, stop, stop. Okay, Michael Okpara. Okay, nothing go happen, eh? Oh, Jehovah is Lord. Michael Okpara dey here before. Mona take, I no want make person no dey hear my song again, oh. Mona bring Michael Okpara on set, oh. I fit dance for video for now later. For today, Michael Okpara. Michael Okpara, waka enter studio. Biko bata, oh. Michael, biko, achọkwanụ m nsogbu. Michael, bịa were oche, obere oche, obere ego, bịa nọdụ ebe a. Bring your mic. Nọdụ ebe a. Nọdụ ebe a, nọdụ ebe a. No, no, una no dey go, una sit down. Eh. Una, no, Michael, come sit down here. Come sit down here. Casey, no, Casey, come sit down here. Michael, sit down. Casey, go sit down for. Okay, Michael, sit down. If you sit down, hey, I don follow. You know as I stand there so, na the AC wey dey una studio, e don kill us. No touch me, dey hold your hand. I dey wonder. If you sit down, see, all of us just dey wonder, say, you know. This is not how humble we are. Quickly, Michael, sorry, say we no get more time. Quickly, Michael, all of una dey use BlackBerry. Now, most of una dey go Linda Ikeji go read messages, Stella Dimoko go read message. But Michael, na somebody wey be say make the waka of news dey different and easier. As you dey read your BB, dey go check your updates, you go dey see news, updates, updates, the fresh news. Casey just resume. Na your place I download Reggae Blues the first time. Any new music, na ya, na blog. Any new music. Oh, any new music wey comot, na him house. So just give us for small information. You go still come back for the show. You know say he go still come back. He go still come back. So give us small information for those who wan follow your BB channel. Give them the BB pin so that when you come back, we go discuss the matter. Okay. All right, people, I hail off now. My name na Michael Opara, AKA Mr. Fuzz. Fuzz, a sword man. Yeah, I say now for yeah, on top of TV. Na me dey run one channel wey dey call What's the Fuzz About. For the channel, wetin I dey do be say I dey review music, I dey review movies, and I dey crack jokes. People think say e funny, sha, but me no look myself as comedian. The thing be say the reason why I dey review movies, unlike major sites wey dey around Nigeria, I discover back in the day say if you dey download song, especially when we know say data dey very expensive, I don dey where I go download song, I go say, "Chai, why I waste this kind of my data don go." Okay, you go come first. You understand? Tell people about the song. So the reason why I come start to dey review some, make I give people my own opinion of how I feel how the song be. So na left to you. If I say the music dey okay o, na you know if you wan download am. If I say e dey bad o, but you know say you get bad mouth, sha. Yeah, I dey try. You get don make me some songs I no download. No, see, I dey speak my mind. You understand? No, you must, you get some question wey I wan ask. Like, you must come back to the show. Nedu, you get one question. I go teach you. You know, I must come back. I get plenty. He say e get music wey I no download. I get like five music wey I no download. Because I go ask you why. One artist, I no go mention the artist. It's I'm only police. No, for how the song, for Reggae Blues. Ah, I embrace am. I don't like, because I like this song. Okay, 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 talk. About Reggae Blues. Reggae Blues. The first day wey I hear Reggae Blues, ah, I like am. I like Harrysong. I like Kcee. I like Olamide. Imoni, don't worry, we're on point. The last person wey sing, ah, I wanna put am there now. Orezi. He spoil the thing. And na so I dey talk. But people dey feel him. So, okay, so who for dey there? So, okay, who for dey there? No, they for put left to me. To say they remove am, the song go for still tap o. But okay, but like say if they remove Harrysong now, they remove Kcee or they remove Olamide, the song for get comot. But if you remove, you know, say if for the person to remove you comot for song, and it no make any difference. Yeah. I no know. I just dey talk my own o. Make I just chill. Anyway, anyway, Mike, I put it to you today. Where is our girl? Mike go dey back here on Tuesday. Is a bit wait. Mike go dey back here on Tuesday. But anyway, double twale to Five Star Music, double twale to Kcee, Harrysong, Skiibii Mayana, and then E-Money, double twale to you, and then to every fan of Five Star Music and their artists. Thank you very much. God bless you now. God bless Easy Beat. God bless Skiibii. Oya, Kcee, go give us that sweet step. If una know say una just enjoy the video, they wanna just watch, make una sharply, sharply subscribe to our channel. No dulling.